Rɛl mɛ a lärɛ kɛ nɛy tin kɔn in te kä kumɛ. Jɛn ya no̱o̱ŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn ni ciaŋä mi ja̱a̱ŋ thikɛ mi cɔal kɛ White Army. Ti kɛn kɛ mi cɔal kɛ Gel Weŋ. Kä Gel Weŋ kɛ nɛy ti yiɛn kɛ nɔɔkiɛn. Ca kɛ wä luäŋ ɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn mi ba kɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn mi ba kɛ cu rɛydiɛn ko ba ko̱ri kɛn kɛn ba bi tëër kɛ kɛn. Jɛn ya wä create ɛn wanɔ ko nɛnɛ, yani kɔn banɛ mi cɔal kɛ Red Belt ban jɛ puɔm. Kä Red Belt bɛ tekɛ kuäär, bɛ ce̱tkɛ kuäär, jɛn ba la̱r ɛ kɛn, ban jɛ la̱r. Lamä banɛ ko̱r bikɛ kɔn nyieny kɛ kɔn kɛ nhiam. Ya tɛn ki̱dɛ mi wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ nyieny kɔn ba jɔɔn wä yikɛ nɛ kɔn. Mi wanɛ wä rial i̱ yɛ kɛ ko̱r nɛ kɛn. Banɛ kɛ moc mäc, banɛ kɛ jiök wiaa yieth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba kɔn ji̱ ti̱i̱r. Ba kɔn a nuɔ̱ɔ̱r kɛ ca bi lar kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ it mi luäŋ na kɛn na tɔ̱ kɛ kumɛ. Mi wi̱n a wä pay mial ban yɛ bɛ ga. Ban bɛ wen ɛnɛ kɛn ɛn nɛy ti cɔal kɛ Red Belt kɛ nɛy ti go̱o̱l cikɛ tabal lɛ kumɛ. Ɛn nɛy ti a diɛn rialikä. Tekɛ kɛ kua̱rkiɛn ti go̱o̱l kɛ ri buɔl ti muɔc kɛ ni kumɛ a te dukɛn. Ruac nan in ya min ya rialikä kɛ ni ti kɛn ni ciaŋ kɛ nɛy ti cɔal kɛ Jiɛŋ Sulwɛlɛ. Kɔn pɛl ja̱a̱ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bɛ den jɛ ŋa̱c. Min cɔal kɛ Red Belt. Raan bi wen ɛnɛ jɛn a kɛ nɛy ti nyi̱i̱ni kɛn ɛn kumɛ nä a kɛ lo̱k kɛ nä kumɛ bi ta Salva Kiir la. Kɛ nɛy ti ba den mi wardiɛn wä rialikä ruun kɛ muɔl mi tɔt mi wi̱i̱ kɛ wä tekɛ kuakiɛn. Bikɛ nyieny kɛ yɛ ɛ ta̱a̱ nani la di nyakul. Mi ji̱n kɛn ca muc ni nɛy ti cɔal kɛ Murle ni a te dukɛn. Ɛ nɛy ti muɔc kɛn ni nuɔ̱ɔ̱r a te dukɛn la ki rial kɛn ni rɔ̱diɛn ni käk. Tha̱a̱ŋ a wulɛ ŋäc kɛn. Muɔ̱ny jɛ ɛnɔ ko mëë ca guic kɛn ga̱a̱r ɛŋu mi te nuɔ̱ɔ̱r kɛ mi yɔal i̱ White Army. Kä thi kɔn White Army. Mi tɛk ram mi yani mi mɔ jɛ rɔl mi bum kɛ dhɔl mi gɔaa mi yani mi dee na luäŋ ɛ kap. Rial jɛ kä. Ɛn jɛ ni nani no̱o̱ŋ kelmä mi cɔal kɛ Red Belt kɛ Red Belt marip. Bia ŋa̱c yɛn wä nɛnɛ, yɛn nɛy diaal tin te kä Akoba kɛ nɛy diaal tin te kä Nathir. Yani bia ŋa̱c yɛn wä nɛnɛ kumɛ tɛɛrɛ kɛ yɛ. Kä ɛ pɛk cɔn mɔ ya rialikä mɔ. Min ku chief of staff lɛ wen nɛ ɛ nɛy ti go̱r wen nɛ ba ŋa̱r mal ŋa̱r ŋa̱r ca ŋa̱r mal ŋa̱r ŋa̱r kɛ gaatkiɛn te ca moc ni kɛ buɔ̱m kɛn. Ɛn ɣöö kɛn kulɛ ka̱a̱cni kɛn pua̱a̱r kɛ ka̱a̱cni kɛn nhial ba wen nɛ ci kɛ nɛɛkiɛn kɛ nɛɛkiɛn. Kɛnɛ wur mi yɔal mɛ kuec lueth kɛnɛ wur mi yɔal Kuɔl mɛ nyaŋ. Muɔ̱ny jɛ ni nani nɛ min dee mat thi̱n kä ruac nani no̱o̱ŋ. Yeah. Red Belt cikɛ nɛy ti kɔŋ. Te dee kumɛ tëër ko̱rɛ kɛn kɛ dee go̱rɛ kɛn ɛn ɣöö dee gua̱nikiɛn in kɔn in ka̱p kɛ kumɛ bi ta Junub dee woc kɛ ciötdiɛn la. Lakin kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy te ba rɔ̱diɛn rialikä. Mi wee wä te ko̱r mi di̱i̱t mi tiam kumɛ. Ba kumɛ ba ɣɔr kɛn. Muɔ̱ny jɛ ɛnɔ. Min dɔ̱ŋ kɛ min tuɔɔk kä Bentiu. Tɛk ruac mi gɔaa mi a wä rɛy General Turuk Ko̱r. Turuk bɛ yɛ lar yɛ wen ɛnɛ Bentiu. Thilɛ ca Bentiu te ba nyɔk dääni te bi nyieny kä rɔ̱diɛn. Ko̱r ɛmɔ go̱o̱r kɛ Pulɔ bɛ la kamda ɣɔn yɛ kɔn da̱ŋ rɛw kä mɛ ta̱a̱ kä Bentiu. Yeah. Jɛn ɛ division 4 commander. Ŋän division 4 i̱ commander. Division 4 ɛ ja̱ bi ta hukumɛ ta Salva Kiir Mayardit. Division 4 i̱ ka̱p kɛ General Turuk Ko̱r. Ɛ jiecdan in tekä Bentiu mi tekä Tɔŋ, tekä Di̱ŋ Di̱ŋ, tekä Kumri Nyambol, tekä Thikasik, tekä Panakuac, tekä Luɔ̱ny Luɔ̱ny, tekä Ka̱a̱ŋ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ, mä tɛk mä lar kɛ Gatjaŋ ni Pul. Pul cɛ dɛp ni cap dɛpɛ ni General Turuk Kur. Lakin ya wä nɛnɛ Turuk bä. Mɔ mi nani nɛ min dee lar yɛn ɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ Bentiu bä situation ɛ normal thi̱n. Wuni tin la gaŋ kɛ cap kɛn thi̱n. Yeah. Ti kɛ wian mi ci kɛ wä. Mä tɛk mä lar kɛ Pul täämɛ. Ram min bi ɛ luc ɛ Turuk. I know. Min kulɛ ti kɛɛl kɛ. Ko Turuk jɛn kɛɛl kɛ jɛ rup kɔn ni ɛn ɛ ta̱t. Tɛk a Turuk tekä Mapäth. Mä tɛk kä mä latdɛ. Ɛn nɔnɔ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ Bentiu yɛ ta̱a̱dɛ mëëdan. Bentiu tɛk kɛ li̱wɛ. Mä nhɔk ɣöö nɛnɛ bi cap Bentiu bikɛ tëk. Yɛ ta̱a̱dan ɛ yi cap Bentiu mɛ yikɛ wä raar. Ram ɛ guic security cäŋ i̱ ɛ jɛn Turuk Kur. Thilɛ ram mä dɔ̱ŋ. Tëë ca guic ɛ kɛn yɛ mi dee kɛ kac pua̱a̱r kɛ dee kɛ ŋɛ̈ny mi dee cap dee kɛ duey ɛ kɛn. Ci amni bita IO. Ma yɛ lɛr ɛn a jiɔ tawali ca bɛ kɛ jäl. Ɛn yikɛ ben raar ɛ diɔ̱k. Ni naŋ diɔ̱k kɛ ni naŋ ŋuan jäl kɛn. Jɛy kɛ kä yun mith bikɛ ben rup kɔni. Wäkɛ ni Bentiu thikɛ ram mi thi̱i̱kɛ. Nɛy tëë kɔn tëë wanɛ nɛ ya ka̱pɛ ɛ governor bita ti kɛɛl kɛ tin te duel gɔ̱rä. Wutha̱a̱ni tin te duel gɔ̱rä. Ma na dɛ nɔ tin ku kɛ nɛ kiɛn te kɛɛl kɛ kɛn a wän. Ma ya kä wän nɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ cap. Kä ka̱lɛ go̱o̱r ɛn kɛn ɛn ɣöö nɛ bikɛ wä kɛɛl kɛ cap bikɛ wä yun mith. Cikɛ wä loc ciëënikiɛn. Ma na dɛ dee kä ka̱p ɛn kumɛ. Cäŋ ɛ pan mi cikɛ jiɛɛn mi cikɛ wä niɛn kä yun mith ni yun mith ɛ kɛn. Thik ram mi dee kɛ thiec. Ɛn ɣöö nɛ kɔn Bentiu. Ku mi di̱i̱t jɛn thi̱n. Mi wɛ wä tuɔɔk kä Bentiu. Cɛ bä to̱l peedan. Min dee la̱r yɛn ɔ. Kɔn guɛynɛ ni mɔmɔ te kä Jubɛ. Duŋ Jubɛ. Kumɛ kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Dhal kɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Ɣöö nɛnɛ dee lar kɛn kɛ lɛp yɛn ɛn ɣöö Gat Macar a jiök nɛ duer kä bɛy. Kä dhal kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ Gat Macar tɛkɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn luɔ̱ny Gat Macar wɛ maktabädɛ. Kä luɔ̱ny Gat Macar yi̱n kumɛ bi ta̱a̱ Jiɛŋ Council kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r wewni cɛ pil. Mɔ mi nani te thi̱n ɛnɔ kä Jubɛ. A tämɛ jɛn kua juri jɛ kɛn naŋ kɛ jɛ nä mäth. Kɛ ruac nani lar kɛ kɛn tɔw kɛ mi yɔal kɛ election. Ɛ election mëë dan ɛ kän jɛ rɛy run da̱ŋ rɛw ti ni kɛ 2024. Ɛ jɛ riet dan ɛ lar kɛ Gat Macar ku mi thil ɔ mi yɔal ɛ security arrangement kɛ ji̱ dan ɛ naŋ kɛ mëë dan ɛ mi ka graduation. Jɛn cɛ rɔɔdɛ bä luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ dee tekɛ mi yɔal kɛ election kä South Sudan. Aŋäni ɛn ɛ nɛn kɔn diaal kulu a wä rɛk diaal i̱ kɔn ya gɔ̱rɛ kɛn. Min te kä Jubɛ ɛmɔ bi thuɔ̱k yiëë ɣöö yɛ bi thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k. Kä thil mi ba luäŋ ɛ lätni kɛn. Canɛ nɛn bä. Kɛn ɛ pɛn ɛ thaar thi̱n, wä thaar ɔ pɛn thi̱n. Ca cɔr mɔ mɔc ta̱a̱. Nä kä loyɛri, nä kä loyɛri ta̱a̱ tekɛ Doctor Gee kɛnɛ Kur Luɔl Kur. Kɛnɛ ti cuɔ̱ŋ ni bum cieŋ ɛ pan nɛ dan jɛ no̱o̱n nɛ bi ɔw tekɛ makämɛ. Nɛy ti ŋuan cikɛ, ci lɔ jiɛn jiɛ lar kɛ kɛnɛ in te mal, gath ni tin kɔn tin kua Gat Macar di panɛ kɛn mi kin ba kä wä jur yio̱w ɛn kumɛ. Tämɛ bä yanɛ bɛ nɛn ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn bä. La̱t inan kɛ kɛn rɛy dɛ. Ca kä dee luäŋ a jur. Kɔn bä. Ɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ la gathini ca pay tuk ɛ kɛn kä Junub. Ɛ nɛy ti tɔ̱ gathini nɔ wänä kä Sudan gidim. Ɛ mɔny jɛ ɛnɔ. Nyakul kɛ gɛr cu lä rɛt situation kä kɔn ta̱a̱ nani ɛn normal kä kɔn jɛ SPLM-IO tin kä mɛ wa lɔŋ ka tu riɔŋ ca te jɛ rɔli kɔn diaal in te piny bä. Min lar kɛ kɛn bä. Lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ wec mi wɛ wä kään bä. Mi wa wä nhɔk ɛn mi kual go̱o̱r bä mi wɛ wä tuɔɔk cɛ bä yɛ ko̱ri tëë kɔn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ täämɛ mɛ kual ɛ kuup pul ɔ. Gɛr jaŋ ni pul mɛ kuup jɛ mɔ. Ben tiw thilɛ wian mi wuur mi bi na riŋ thi̱n. Diw ɛ diɛc pi pi pi. Ɛn in kap kɛ turuk. Kɛ situation ni nani nɛn kä cap. Gɔaa ni ɣöö nɛ diaal. Mä kɛ naŋ min kual jiön jɛ. Ɛ ki̱i̱r ŋän mëë dee kuany ji̱ ko̱n ɛn ɛ bi wä yiëë kɛ nɛy tin kɔn in tɔ̱ nɛ Riek Machar. Nɛ mëë ci jiɛɛn ci yɔr mɛn ɛ tääm. Ɛn jɛ ni nan ni ti dɔ̱ŋ mi täämɛ tɛk mi yal ɛ tension kä Bentiu. Jɛn ɛ muc ɛ diɛɛrɛ dee wi̱c ma ta̱a̱r dee deploy. Dee kumri dee deploy. Dee thɔw man go̱r dee deploy. Kä thɔw man go̱r tenɛ nɛ kɔn thin, I believe thɔw man go̱r ŋi̱i̱c jɛ. Ɛ mɛni bil nyaŋ. Kɛn tɛ diaal ŋa̱c. Ca lar jɛ kut. Ŋa̱c wä ŋa̱c ni kɛ ti wä tɛ. Ya. Mëë ca lar jɛ ɛ jɛ rɔl turuk. Wä run a jiök kä mɔ tɛk mɛ lɛli mɔ pul bɛ wulɛ tëëdi. Min cɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ ba den dee tekɛ mashakil. Cɛ loc jɔw ɛ ji̱ cɛ wee di row jɛn kä bar ɛ tämɛ. Mɔ jɛn bar ba, I believe nɛy ti ŋuan ruac kɛ kɛ. Ben ti na diɛn nyɔk wä thi̱n. Ka I believe bɛ rɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw bä nuɔ̱ɔ̱ri bɛ yikɛ buɔ̱m yɛ ta̱a̱ diɛn idan. Ko̱ri a bɛ ŋa̱c kɛn ɛn ɣöö ko̱r mɛn mi ka tɛɛrɛ kɛn. Bɛ mi jiɛ bɛ no̱o̱ŋ. Yeah. Ɛ jɛn ɣöö nɛn ji̱n mi kum wi̱ni rɔdu depend. Mi gaŋ ni gatdu. Ko̱r ram mi naan in bä kä ji̱ bä nyɛ ni gatdɛ piny. Kuɛlɛ bä go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ gatdu bɛ nä nhiamdu. Ɛ jɛn ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri buɔ̱mnɛ. Nɛnɛ ni yi duɔth ni mi nɛm nɛp thi̱n. Ci lɛ ŋun ni di̱tɛ. Di̱tɛ ɛ thuɔ̱k. Cɛ kui̱ ɛn ɛ ta̱a̱dan ni la la̱rkɛ. Ɛ man gan bɛ wul wee gaat kä many tap. Cɛ thia̱k ɛ ciɛk ba taŋ lɛ yuɔr raar ɛ run. Yäŋɛ gat mi tɔt mɛ dee go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee many tap bä wuny. Bɛ lɔc ɛ bum. Ɛ wee kalath mɛ a lar ɛ maarä ba to̱l runɛ. Ɛ kua run lip. Yi duɔth ni mɛ duŋ. Nɛ kɔn in la nyi̱i̱n kɔn yan kɛ tiam. Yan kɛ tiam. Kä juɔcni kɛ kɛ luk. Kä juɔcni kɛ kɛ ko̱r. Ɛŋän ŋa̱cni gaat kɔn in te thar pa̱a̱m kä Jubɛ. Lɛk lɛ te wɛn mi wäk thi̱n. Thil kɛ gua̱a̱. Mɛ a kɛ ba tɛɛr kɛn kɛ lɔc yɛn. Ɛn jɛ a yu diaal in kɔn in tin te kɛ mi di kɛr cuŋ kɛ mani a yu nɛɛr yɛ. Ɛn gatdun ɛ mac kɛ rut waw ga̱a̱y. I believe nɛnɛ can yɛ luäŋ ɛ lätni. Kä buɔ̱m ɛ jɛn i̱ gɔaa ni jɛn. Ci lɔcä tɛɛth kɛ ɣöö canɛ lɛ mat in walɛ. Thank you. Bi Kuoth kɔn nyɔk moc däman mi dɔ̱ŋ. Mi bikɛ ruac kɛ kɔn. Kä ci wä ba lɛ nyɔk lipɔ. Ci jɛ rɔ rɛɛt. Thank you. Nyakut. Honorable. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Michael. Yeah, ci lɔcä tɛth bä kɛ ben ci ben kɛ ji̱. Bi rɛy na bak kä dhɔrun, ko ba ɣɔaa ɛn te dee kä yɛ. Ca wäär mi di̱i̱t diɛw yɛ mi yiɛ thaarɛ wee thaar diɔ̱k. Ɛn jɛn, so ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi nan bä kua lɛlɛ, kua ɣɔn ni jɛ wä mi dee na luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ rɛy, kiɛ cɛ na bi no̱o̱ŋ rɛy. Ɛ jɛn ni wanɛ niɛn, min cɛ yɛ yu no̱o̱ŋ rɛy ca gɔaa. Kɛ dɔ̱ŋ ban te show mi di̱i̱t run, mi mɔ show mi tɔt mi ciɛ kɛ nɛnɛ. Ɛn jɛn duundɛ wee mi wee te nɛy ti ŋuan te wä ruac kä ɣɔɔ kä banɛ cu wee mi kuanɛ wee wä. Ɛn jɛn ci lɔcdä ɛ tɛth lɔ̱ŋ rɔ ruaw. Bia tekɛ mal ko cɛ la war lɔŋ kä yɛ kä bandɔ lɔ kun bä la thukɛ. Ɛn jɛn ɛn ci lɔc na tɛth. Mi gɔaa palɛ rɔ piny wani thilɛ mi cälɛ. Kun nhial jɛn kɛɛl kɛ kɔn. Cɛ thia̱k lɔŋ kɛ kɔn, cɛ thia̱k lɔŋ. Cuɔnɛ rɔ dan luɔr, kun nhial bä kɔn luɔr, banɛ lat mɛnɛ, cɛ bia la lɔrä kä kɔn. Ti yan, ti yi dhɔ nhiam dan ti. Guɛy jɛ thil guam ba kɔal tin kɛn ci nya dɛŋ. Cɛ cop, cɛ duer cɛ rɔɔdɔ, cɛ guadɛ jay ɛn te di. Nɛ wä la ɣer kɛ, lakin ɛn te di duer cɛ guadɛ jay. Thilɛ mɛ bi duɔl kɔn. Ɛn jɛ nɔ. Banɛ lät kɔn, banɛ ji̱ lät. Yaŋ yan jiɛn ɛ banɛ muɔŋ, banɛ bi muɔŋ baŋ, yaŋ thilɛ mɛ lat kɔn. Barɛ dan mɔ yɛ cop, banɛ jiɛ thin kɔn diaal. Ɛn jɛ nɔ. So, jɛ nɔ ni dee lat ji̱, ci lɔc a tɛth. Ɛn jɛ nɔ. Ga yɛn kɛɛr. Ɛn ɛ bɛ lat tɛn dun nɛ. Thank you. Gua mama, ci lɔc tɛth. Kä yɛn ni diɛl di kɔn di nɛy. Bia nɛy liŋ kɛ tuɔm gua. Min di lar jini. Kɔn dueri. Ɛn ŋuk dueri mɔ, lar ɛ dueri, i̱ ba kä ŋuk dɛr ŋa. Bä ruac kɛ my language. Ji̱n dueri topic, topic. Number 2. SPLA, SPLM, Southern Sudan Liberation Movement. Ram kɛl ti. Mi cia gɛr lar jɛ. Mi cia thin lar jɛ. So, tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ruac ɛmɛ cal dɔ̱ŋ walɛ. Mëë dɛ kɔl. Kɛ nɛy tin yɛr kɛ SPLA, SPLM. Te kɔn kɛ liŋ kɛ. I don't know. But min diɛ ku lar kä rɔɔdɛ. Dɛŋ Machar. The best. Yeah. SPLA IO. Mi tiekɛ mi guici, mi ci yet ni nya, ci yi mi naŋ rɛc. Please, get away. Sorry. Ɛ jɛ dan ni lar nɔmɔ. Cɛ gɔaa. Ya, ma ca jɛ nɔ, ci kɔn gɔw bä te di, ko ci kɔn lɛ gɔr wä ŋu, ko run mi wanɛ wä lanɛ ci mi di banɛ ci lat la wä. Banɛ ŋa̱c wä, ca kuthung la mi ca lo̱c gɔɔyɛ, bɛ nan ni wä. Ɛn jɛ nɔ, mɛ ci nɔ, mɛ mi la nɔ. Michael. Kɔn gɔw bä. Cäŋ ti lɛ kɔn ti lɛ a kɔn ni nyɔk. Ma guɔr kɔn kɛn kɔn ti thin tɔ. Ma gɔw kɔn. Kɛ kɔn kɛn kɔn ti thin tɔ. Kɔn kɔn. Ma ki ri thin. Thank you. Kɔ Red Belt nɛɛnɛ jɛ kɛ dee lɛn ca kɔ lɛ gai. Nɛɛnɛ wä ca yɛ lɛ la tin la ciɛ kɔn bä yɛ bɛ ca. Amä ti na wä jɛ bä kɔn dɛ. Fɔ kɔ ciɛ kɔn kɔ lɛ dam wa ma ti jɛ bä kɔ lɛ. Dee nuɔrä ti na ti ca kɔ bä liw. Bä liw. Ɛmɛ ti na lat na wal. a Dɛŋ thok Ŋundɛŋ. Ɛn ɣöö ɛn jiɛ in Bo̱r, Nyabo̱r Jiö. Nyabo̱r Jiö jɛn dee in Bo̱r. So lot ni ɣöö ca dee bi moc kɛ ti ba bi tok kɛ 2025 wanɛ mɛnɛ. Cɛ dee mɛ lät. Kɛ ɣöö kualɛ naŋ ɛnɔ ba kulɛ wee yɛ dee mɛ. Ko ɛn te di bä ni ɛn dee in Bo̱r thilɛ ko̱r kɛ dee in Car. Ɛn dee in Car jɛn ko dee in Bo̱r la wä dɛp ni gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn dee in Car puɔ̱nydɛ jɛn la wä dee in Bo̱r dɛp ni dhɔr ni cäŋ. Ko gaat kɔn thilɛ dhɔr mi yio̱w thi̱n, thilɛ dhɔr ram mi yio̱w thi̱n. Ni ɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn in tekɛ ba liɛɛt. Kän ji̱ Nasɛr kä kɛ wä thi̱n. Kulɛ jiɛn ni kɛn kɛ wä ya rɔ̱diɛn jiɛ tekɛ kumɛ diɛn mi wi̱i̱ jiɛn kiɛ tëë. Ɛ kɛn kulɛ ben ni kɛn bä kɛ rɛydan tɔ. Ɛ ca rɔ̱diɛn lɛlɛ kɛn ni cɔal kɛ Abocok. So jɛn kual guic ɣöö mɔ ca lɛl kɛn kɛ Red Belt ɔ. Red Belt thilɛ gua̱m wëë thi̱n, ɛ kɛn ɛ puam kɛ jɛ ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca rɔ̱diɛn kulɛ thi̱n kɛ kumɛ. Ko ram min ku kɛ la hire, jɛn Makuei Lueth. Ko jɛ ram min nɔŋ uniform näkiɛn. Jɛ ram min cikɛ moc kɛ store. Mi ba mäckiɛn kiɛ dɛy mäc näkiɛn kua kɛ lɛ kui̱n thi̱n ɛ kɛn. Cäŋ min jiök na kɛn a ka̱p kɛ kɛ kac ciɛ ɣöö ba ka̱p kɛn. Ɛn jɛn. So jɛn in guɛyä ɣöö jɛn in an in a bä ɣöö dän a ruac thi̱n jɛn guam. Thank you, Nyakol. Thank you. Any continuous healing. Yeah. Aca. Ɛn healing, healing. Ɛn thank you. Oh, guy, thank you. Wala la kuru bira la mo ina yo. Yeah. Gua lɔŋ ni nan lɛ ti gal mar. Jɛn lat pek dɛ nan ti sin. Ko ti dɛ dɛ nan ti mo ro nan. La kui̱ ri ti ni la kui̱ kɛ kui̱. Am ɛ dan a ruɔ mɔ kui̱ nɛnɔ. Mɔ kɛn a dan ti kɔn kap nhial. La kui̱ kɛ kap nhial. Cɛ dan ri cia luɔŋ cia ŋi̱i̱. Kä ci rɔ di nyɔt tɛ ram ci nyɔk kap nhial. Like 2 or 3 days ago. Ɛn jɛn. So bɛ jɛ. Ko jɛn kɔn cikɛ yoŋ ŋuan. Te ko̱r wur jäŋä, can te ko̱r pinä, palath kä rit in ca wi̱c kɛn kɛ Libya. Cikɛ bɛy lɔŋ wi̱i̱dan kɔn nuɔrä bɛy kɛn. Jɛn wä thil mi lɛl nɛ ba, banɛ kɛ ji̱ lat niɛŋ kɔn. Banɛ kɛ ji̱ lat niɛŋ kɔn ko ɛn te di ɛn ɛ yiem i̱ yiëë wä piny ɛ pi̱w yar inyɔ jiɛn kä dho̱r kɔn. Kɛn thuk duël ɛ kɔn dam mɔ ŋuan te nɛy te thil pi̱w mëëdan ɛn te di yiëë te pi̱w. Ɛn ɛ yan ɛn nyac kä köpɛ. Cɛ na gol kä ciënä tɛykɛ kɛnɛ kɛ tuɔɔk. Go̱rɛ ɣöö banɛ wi̱can banɛ ri̱t kä thi̱n kɔn diaal banɛ lat tɔn banɛ kɛ ji̱ lat. Ɛn jɛ nɔ ɛn ci lɔcdan yɛ tɛth mi thilɛ nɛy te kɔ̱ŋ te kua kɔn guɔ̱rä kɛn kä banɛ ku gäni yɛ cikɛ ro̱ŋ in ti̱nä. Ya, mi thil ram go̱o̱r yɛ wä bɛ ben kä banɛ ku gäni yɛ. Ɣän ruac ŋäni bi tɔ̱ɔ̱c. Thank you. Michael. Ci rɔ miet. Ŋäni anan ŋɛ puɔn. Kä yɛ gɔaa ga̱a̱c nyin kɛ ŋäni bako na ŋäni ga̱a̱dä. Ya, Michael kua ga̱a̱r. Hello, ga̱a̱r. Ca Facebook. Ayo, ca Facebook ca na yi, okay, ya gɔaa ya ko yɛn diaal ya. Ca gɔaa cia maar, yɛn ɛ diaal ti cuŋä wanɛ tɔ. Ci lɔcdä yɛ tɛth. Ya, ba mi nan wanɛ ni jɛ wä mi no̱o̱ŋ na. Ci cu gɔaa ti cɛ gar da rɛw cɛ kɛ no̱o̱ŋ. Ŋut dɛ cäŋ tɛk rat diɛn mi ciɛ lar wä bi ŋut dɛ den ɛn no̱o̱ŋ ko mɛ nɛ da rɛw luɔ̱ŋ kɛ mi ɛ no̱o̱ŋ rɛy. Cɛ loc tɛk kɛ dɛmɛ wan. Ɛn jɛ nɔ. Ci lɔcdä bä cɛ tɛth kɛ yɛn ɛ diaal in kɔn kɛ dɔ̱ŋ ci ben. Kanɛ rial kɛ wä kɛ dɔ̱ŋ dee bi jäny mi nan. Go̱r ni wä bä ŋa̱c mi dee na cɔl kɛ yɛn a dee cɔl. Cɛ gɔaa. Go̱rɛ wä kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r banɛ rɔ̱dan pal piny wi̱i̱dan. Banɛ wi̱i̱dan banɛ guic, banɛ ciëndan banɛ guic, banɛ support mɔ support mɔ gɔaa banɛ lat. Lanɛ. Ciɛ kɔn nɛy ti te gua̱thni kɔn te dɛy thi̱n ti te gua̱thni ti kɛ dɔ̱ŋ pal kɛ rɔ̱diɛn piny ti. La̱tnɛ. La̱tnɛ. Thilɛ ram bi kɔn lät kä kɔn ban dhɔran banɛ la̱t. Ni ɛn ko̱r mi wëë rɔ̱dɔ pal piny kä canɛ duth kä ɣöö la̱tnɛ kɛ kua̱r kɔn in yan kuec rɔ̱dan. Ŋut dɛn dhɔran ŋa̱ni dee täth ma kɔn dee nɛ täth tɔ jɔ. Ko kɛn yio̱w ti thɔl nɛ kɛ kui̱ ko̱ri mi ci ko̱r mi cɛ rɔɔdɛ pal piny kä yan ŋot kɛ mi thɔl nɛ dee kän thilɛ duel gɔ̱r ti täth kɔn kɛ dee kän thilɛ clinic ni ti lät kɔn kɛ. Ma dee nɛ kɛ la̱t. Dee nɛ kɛ la̱t. Aŋanɛ ma canɛ nhɔk wä kɔn nɛy ti ban lät kɛɛl kä ŋäc kɔn ɛ wä kɔn gan nuɔ̱ɔ̱r ban ji̱ lät kɛɛl ɛ puc. Ɛn nɔmɔ guic kɔn ɛ wä ban luäŋ ɛ ban ɛ ji̱ luäŋ. Ma tɛk kɛ ba la mi a la nuŋ kɛ kɔn ɛ gatdan. Ɛ tɛk gatdan mi kɔn wä rɛn nɛ tɛn nɛ la wanɛ thi̱n lat ɛ jɛ. Thilɛ ram banɛ wä nuŋ kä community ti diɛn bi nyin community kä dan ba kä bi lat ɛ jɛn. Nyin community kä dan bikɛ lat ɛ kɔn. Cuɔnɛ ran la kuany nɛ bä. Kä banɛ guic ni ɣöö kuanɛ lɔ kui̱ny ni area. Ba yuk kuany kä ba pal ŋuan mi yan a ran kuany cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ ram mi yan a kuany la kuäär ran. Ko banɛ kul cuɔ̱ŋ jɔwdɛ. Kuanɛ ti dan lɔ Umar jɔwdɛ jɛn bɛ kul thiak bɛ kul a la̱t mi gɔaa. Ɛn jɛn tɔ̱ nä kɛn ti kɔn dee nyɔk mi mat yɛ wee nuar. Cɛ dee la wee cia te lätdä tia lätdä. A jɛn wee cuɔm nɛ rɔ̱dan kä yɛn gaat kööbɛ. Mi ya la̱t a gaat da̱ŋ rɛw tin kɔn ya di̱t tin kɔn ya luä. A jɛ te gaat da̱ŋ rɛw ti kɔ̱ŋ kiɛ jɛ te män. Ciek ji̱n kuäär män kööbɛ. Nɛn a go̱r ɣöö bi män bikɛ ciöl duɔl. Bi män kööbɛ bikɛ cɔl. Cäŋ a min ci na la wäk cɔl kɛ. Jɔacɛ yɛn män kööbɛ mi ba lar ɣöö nɛnɛ cɛ jɔɔc kä män kööbɛ tin te kä Western world. Ɛn jɛ nɔ. Jɛn ni nan tin dee kam yɛ la ni pi̱w cikɛ ben dhɔran. Kä thilɛ ram banɛ guic gölä. A kɔn jiäk kɛ la̱t a man na zamat tin kɛ dɔŋ lä rɛy dhɔran. A jiäk jiäk kɛ yan ɛ tuɔk kɔn dhɔr, kɔn gat dhɔr mɔ. Cuɔn a guic ni ɣöö a tɛk kɛ nɛy te kɔŋ ti bi wä ben. No, a kɔn jiäk kɛ yan ɛ tuɔk ciɛ mi ya tuɔk gar na rɛw. Jɛn ni lɔcdä dee tɛth, dee tɛth lɔc mɛn, dee kam Puɔl. Dee kam Puɔl, Puɔl bi, thank you. Lät ku tëë kɔn dee la lät i̱ muɔ̱ny muɔ̱ny na wal na kɛ buɔ̱mdu. Thilɛ mi go̱o̱ri kä raan. Tɛth lɔcda kɛ ji̱. Kua ji̱ Puɔl lo̱o̱ kɔn muɔɔr diaal tin te gua̱n ti guul. Nhɔk nɛ yɛn ni lät i̱ kä köpɛ. Ŋa̱ckɔ jɛ wä guɔ̱ɔ̱rku kɛnɛ kɔɔru. Ba la̱t mɔni ba nyɔk guur la̱t i̱ ci la̱t kä köpɛ mɔ. Ku tëkɛ nɛy ti ca dee mɛ ŋäc mëëdan kä köpɛ. Kɛn ti ti ca kä ŋa̱c kɛ ciötdu. Com rɔɔdu wër kɛ wä nhiam. Ländä la̱t ɛmɛnɛ. Niɛn ni nani ci rɔɔdu jiɛc rɛy wec kä köpɛ wi̱i̱ni piny cieŋ wi̱i̱ ja̱a̱r rɛy pi̱i̱ni rɛy nyay. Kä bi ɛ jäl ɛ bi ji̱ wä bi wä ni ɛn gua̱a̱nan. Com rɔɔdu gat yiël. A jɛn la̱t pek dɛn in. Manazama ciɛ kuɔth ɛn no̱o̱ŋ jɛ. Ɛ raan jɛn kä rɔɔdɛ yɛn ɛ gaat tin kɔn i̱ yiar rɔɔdun jiɛc tin jal ɛ kɛɛl. Ɛ wiaa tin kɔn wiaa kä da̱. A jɛn pek manazama ɛn nani cia la̱t. Mëë yɛ la̱t pan kä jɛ yɛ la̱t pan kä yɛ nyɔk walɛ. A jɛn pek manazama ɛn in. Cɔmɔ rɔɔdun. Cɔmɔ rɔɔdun. Bi gat kööb te kɔŋ ti ka̱n kɔn ŋa̱c ŋut ɛ ba la̱t ni ciɛ nɛnɛ. Ci lɔcdä yɛ tɛth kɛ yɛn nɛy diaal. Thank you, Michael Rorua. Thank you. Thank you. Yeah. So tɛkɛ ram yɔrɛ kä kɛ dɔŋ bɛ jɔw dɔŋ ŋuɔ. Bɛ ku ŋuɔ. Ɛn ku nhial puɔth kɔn kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë kuɔth ŋɔaar ɛn lɛ rɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ban lɛ jiɛ run. Run ban lɛ jiɛ. Thank you.